Gar-aneɣ kra n wussan kan ad d-yaweḍ yennayer, neɣ sin yennayrat, imi yella win Iṛumyen n useggas n 2014 akked win Imaziɣen n useggas 2964. Yennayer-agi gar-asen 12 wussan kan, u di sin ttawin-d yid-sen lferḥ d tmeɣriwin. Amek i ttɛeddayen, amek i ten-ttɛicen imezdaɣ n tmurt n Leqbayel? D ayen iwumi ara d-teslem di reportage-agi. Ssewwayen-d ɣef tmeddit, ssewwayen-d seksu, yaziḍ. Nettemlili, après neqqim, ad nerǧu alamma ibeddel useggas. Ccɣel nettɛawaz akken ama d 12. Di taddart? Di taddart, irkelli, arrac. Tura aseggas, nekkni aseggas-nneɣ yennayer, 12 janvier. Nettfitit akka tura ma deg uxxam. Nxeddem-as imensi, nettnejmaɛ-d akk la famille. Ama di taddart akka, entre les jeunes akk, nxeddem lqaɛdat akka, nettɣimi ama d 12 n yiḍ. Nettfitit akk. Nekkni nxeddem yennayer, yennayer. Wagi Iṛumyen. Ah, walu, wagi Iṛumyen, nekkni d Leqbayel. Sexlaḍet ara leɛwayed. Nerǧu Ḥamid Yennayer. Xeddmem tameɣra. Nxeddem tameɣra din akk taddart, d la famille. D acu nxeddem une fête akka tameddit, les environs minuit, en famille, mani nekk d watmaten-iw imecṭaḥ, yemma, baba, yakk, nxeddem une petite fête. Voilà. Yennayer, eh ben, am leɛwayed. Ad sewwen acu d lewḥa-inna, d akk, teẓriḍ amek, voilà. Janvier, 12 janvier, nettfitit mliḥ. Yennayer. Nxeddem yuẓaḍ tmurt, nessewway lecfenǧ, tiɣrifin. Am akken i t-ǧǧan lejdud i t-nxeddem nekkni. Le 1er janvier, voilà, nesɛedday-it, ccɣel, nezga nferreḥ, voilà, s warrac imecṭaḥ s imeqqranen. Ben, yennayer amek i t-nesɛedday? Nettẓuru-d irkelli tiddar, nettferriq, voilà, lemsemmen, lexfaf irkelli. Non, le 1er janvier, nekkni, mačči akka, c'est pas vraiment, mais akka, le 1er janvier, la bûche, d ayagi, nesher cwiṭ, mais yennayer, nesɛa des galas, nessewway win n sebɛa isufar, lqut yesɛan sebɛa isufar, nesɛedday-it akk deg twacult-nneɣ, wigad yellan d iɣriben, wid yellan ibeɛden fell-aneɣ ad d-nas, xas ur d-yusi ara, ad s-d-neg lḥeqq-is. Tura nekkni nesɛedday-it akk yennayer-agi am tmura akk n Leqbayel, d acu kul yiwen amek yettnawal, amek, d acu s-d-yessewjad, nekkni nesɛedday-it, nettbeddil imensi, neqqar-d akka, nettbeddil imensi i yiɛeggalen, nettawi-d ayen, am akken akk xeddmen akk di tmura n Leqbayel, nettawi-d ayaziḍ, akka, s llubyan n Leqbayel, nessefraḥ iɛeggalen, akka. Nesɛedday janvier akked-nni, presque les mêmes. Nxeddem iyuzaḍ ass-nni la veille, nxeddem iyuzaḍ, azekka-nni ad d-ffɣen, ad necc bien, ad d-ffɣen akk lɣaci ar berra, ad rsen llebsa tajdidt, ccɣel am akken d lɛid, c'est la fête. Le 12 janvier, la plupart truḥ am akken ǧǧan leɛwayed-nni imaziɣen. Ur xeddmen ara am zik. Ixxamen akk, la société-nneɣ ur xeddem ara, ur zellun ara iyuzaḍ am zik. Tzemreḍ ad d-tiniḍ 50% i tt-ixeddmen. 50. Aṭas i iɣeflen, ǧeɛlen medden ayaziḍ, d ayaziḍ kan ad yennayer. Non. Llan akk leɛwayed-nni i t-itebɛen akken. Aseṭṭel n warrac, abeddel imensi, lemɛawna igellilen, win i k-iqerben ur t-tettu ara netta ad yeqqim. Aṭas n lecɣal, axaṭer ayaziḍ akka aṭas i yettɣilin d winna kan ad nečč aksum berka-yaɣ. Non, nekkni ala. Alors nettqabal-it akken ilaq. Tura innulfa-d. Tura ad ččen medden ad aɣ-ǧǧun alamma le 1er janvier. Ad ččen medden ayaziḍ alamma ṛwan. Ṭṭabla, ad d-ters lgazuz, le jus, ddunit a Ṛebbi, wa yeččen alamma ṛwa. D ayaki. Ma nekkni nebɣa, ayen akk i nebɣa, nebɣa ad tuɣal am zik. Mačči ad tuɣal am zik-nni, xaṭer lha daɣen ma tbeddel cwiṭ ddunit. Lweqt-nni iɛeddan d lweqt-nni n zik, mais tura daɣen ilaq ad tmudernizi cwiṭ. Mais mačči au point ad yettu yiwen la racine-ines. La racine n bunadem, aẓar-iw, yella ur nesɛi ara aẓar, ur ẓriɣ ara d acu i ixeddem di ddunit. Ilaq aẓar-is ur t-itettu ara. Ẓran medden acu ara ččen, ẓran medden ad ɛawnen igellil am zik, ẓran medden kul. Xas akken d lɛada taqdimt n tmurt, yennayer imaziɣen mazal ur yuɣil ara d ass unṣib usmekti neɣ jour férié di tmurt n Lezzayer. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.